ပရိသတ်များမင်္ဂလာပါရှင်။တိုင်းဇလန်ချန်နယ်ယာပရိသတ်များအားလုံးကိုပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေ။တိုင်းဝတ္ထုဇလန်ကောင်းလဲရဲကိုတင်ဆက်ပေးနေတဲ့ကျမတို့ချန်နယ်ယာဒီကနေ့ပရိသတ်တွေအတွက်စာရေးစရာရဲမအောင်ရေးသားထားတဲ့မိုးကြိုးလက်ညိုတိုင်းသမားဇလန်အခန်းဆက်ဖြစ်တဲ့အပိုင်း3ကိုတင်ဆက်ပေးကြပါရစေ။ဟေး၊တာ။မပြေးနဲ့လေ။မိခင်ဖြစ်သူချမ်းရီလက်ထရာနေအတင်းရှုံးပြီးတော့ထွက်သွားတဲ့ဟန်ချီဖင်လေးကတော့ချောင်းကိုတကြားပေါ်ကနေပြေးတက်သွားပါရစေ။ကျဲရအော်ဟစ်လန်းပြောနေရဲဆိုပေမဲ့ပျော်မြူးနေတဲ့ဟန်ချီဖင်လေးကတော့တရားတရှောင်းတုံတုံပြေးလွားနေတယ်။လန်တာတော့လည်းမရတော့ချဲရနောက်ကစိုးရင်စိတ်နဲ့ပြေးလိုက်တယ်။ဒါနဲ့ဦးမျိုးစွာနဲ့လန်းပြေးသွားတဲ့ဟန်ချီဖင်လေးတရားတစ်ဖက်စီကိုရောက်ပါတယ်။အဲ့တော့ချဲရခင်များမှာဟန်ချီဖင်ရဲ့လက်တစ်ဖက်ကိုဖမ်းမိတယ်။ဒါလေရှောက်ရှောက်မပြေးနဲ့။တုံးနဲ့ကြောင့်ချော်လဲမှာပေါ့။တတအဲ့လိုအကျဲရှောက်ပြရတာတိတ်ပျော်တာ။ဟန်ချီဖင်ရဲ့ပျော်ရွှင်မြူးထူးနေတဲ့မျက်နှာကလေးကချဲရင်မြင်တွေ့တော့သူရဲ့စိတ်ထဲမှာကြည်နူးပီတီတွေရင်ထဲမှာလိုက်ဝဲသွားပါတယ်။သူရဲ့ဖခင်စိုးရဲ့ပူပန်မှုတွေကြောင့်သူတို့သားမယားလောင်ရင်ထရငှက်ကလေးတွေလိုအကျဉ်မိပြီးတော့ပြင်းကြီးခြောက်သွေ့နေရတယ်။အခုမှလွတ်လွတ်လပ်လပ်ရှောက်သွားနေရတော့သူမပြောနဲ့သုံးနှစ်အရွယ်ပဲရှိနေသေးတဲ့ဟန်ချီဖင်ပင်လေးတက်ကြွအရှင်မြူးနေပါတယ်။တစ်ဖက်ကန်းကိုရောက်တော့အတန်ငယ်ကြည့်မိကြတဲ့အခါမှာတောင်တန်းအဆက်လေးနောက်သူတို့သားမရောက်လာတယ်။အဲဒီတော့ဆိုင်တော်နဲ့တတော်ဝေးဝေးနေရောက်ပြီးဆိုတော့ဆိုင်ကရှေ့ဆက်ခြေလန်းနေသေးတဲ့ဟန်ချီဖင်လေးကိုတားလေဆိုင်တော်နဲ့တတော်ဝေးနေပြီးပြန်ကြမယ်တုံးနေကြတားအဖေတိသွားတယ်ဆိုရင်မမေတို့တားမျိုးစုံငေါ့နေအောင်မဲလာသွားကြစို့ဒီလိုပြောပြီးတော့ဟန်ချီဖင်ကသူ့ရဲ့လက်ကိုဖမ်းဆုပ်လိုက်ပါတယ်ဆိုင်ရလက်တစ်ဖက်ကိုတွင်တွင်ခါရမ်းနေမမေအဲ့ဒီထဲကိုတတားလျှောက်သွားကြနေတယ်တော်ရန်ဖက်စီကိုလက်ညှိုးညှို့ပြတယ်အတင်းပူစားနေတော့ဟန်ချီဖင်ကိုချမ်းရစိတ်တူလာတယ်။တော်တော့ဒီကနေလှည့်ပြန်မယ်။နေဖေကသူများနဲ့တူတာမဟုတ်ဘူး။ပြောစကားနားမထောင်။လက်ဝါးစာမိလိုက်မယ်လာသွားမယ်။ဒီလိုပြောပြရနဲ့ချမ်းရတော့ဟန်ချီဖင်ရလက်တစ်ဖက်ကိုအတင်းဆွဲလို့လာရလက်အတိုင်းပြန်လှည့်လာတယ်။ဟန်ချီဖင်လည်းရတော့သူ့ရဲ့ဆန္ဒအတိုင်းရှေ့ဆံမသွားရတဲ့အတွက်မျက်နှာစုပ်ပုတ်ပြီးတော့တွန်းဆုံနဲ့မိခင်အတင်းဆွဲခေါ်ရနောက်ကိုလိုက်လာပါတယ်။အဲ့လိုချမ်းရတော့မိနောက်ကြောင်ပြန်လည်လာချိန်မှာတော့သူတို့နောက်ကိုလိုက်လာတဲ့တာဝိစာဟန်တုံပိနဲ့တွေ့ဆုံပါတယ်။တွေ့ချင်းဟန်တုံပိကချိန်တန်လန်းပြီးတော့အပြစ်တင်ပြောတယ်။ချမ်းရီမင်းတော်တော်ချေရှည်တဲ့မိန်းမပဲ။မင်းတို့အညာတွေ့မှာဆိုတာနဲ့တမင်ချန်ဝန်းထဲမှာလုံလုံချုံချုံထားထားရက်သားနေ။ကောင်းကောင်းမနေချင်ဘူးပေါ့။အပြစ်တင်စကားဆိုလာတဲ့ဟန်တုံပိထံမှာတော့ချမ်းရီကမကျေနပ်တဲ့မျက်နှာထားနဲ့စူးစမ်းကြည့်တယ်။ကျွန်မရှင်းချင်တယ်မပြောနဲ့။ဆိုင်ဘွားမစင်းနဲ့ဆိုလည်းမစင်းမဲ့နေနိုင်တယ်။တားမြရရှင်းသားမယ်။ရှင်းသားအတင်းချံပြန်ထွက်မယ်ဆိုလို့အတင်းကြီးတိုက်နေတာ။ကျမချံပြန်ထွက်လာတာ။ဒီချံအပြင်ပတ်ဝန်းကျင်လေးကိုထွက်တာဘာဖြစ်သွားမှလဲ။ရှင်ဝအကဲပို့ပြီးတော့ပူပန်နေတာ။မနာခံတဲ့ပြင်တော့ချက်ရခံပြီးတော့ပတ်လာတော့ဒါဝိဇဟန်တုံးပိခံပြင်းတော့သားဖြစ်သွားတယ်။တော်လိုက်စမ်း။မင်းတို့ပြောလိုက်တယ်ဆိုရင်ဘတော်မှနာခံနေစွာမရှိဘူး။စင်ကြယ်စင်လက်ပေးပြီးတော့ငါ့ကိုပြန်ပြီးတော့အပြစ်ပြောဖို့ပဲမင်းသက်တယ်။ဟဲ့ကောင်လောင်းတကယ်လို့သူကတော့အော်ငါပြောလိုက်တဲ့အတွက်ဟန်ချီဖင်ကြောက်ကြောက်ရွံ့ရွံ့နဲ့သူ့ဖခင်နာကိုချင်းကပ်လာတယ်အသက်ငယ်ရွယ်သလောက်တော်တော်ကိုပါရင်နဲ့ရင်ရှိတဲ့ကလေးတယောက်ပါပဲအနာရောက်တော့သူ့ဖခင်ဟန်တုံးပရဟန်ချီဖင်လက်ပလိုက်စမ်းအဲ့လိုတင်းမာတဲ့လေးတဲ့နဲ့အမိန်ပေးလိုက်ပါတယ်သူ့ရဲ့ဖခင်မျက်နှာဟန်ချီဖင်မျက်နှာငယ်လေးနဲ့မှော့ကြည့်သူ့ရဲ့လက်နှစ်ဖက်ကိုပတ်လိုက်ပါတယ်အတော့ဟန်တုံးပရတာချန်ပြန်ထွက်ဖို့မင်းမေကိုအတင်းပူစားရဲဆိုတာဟုတ်လားဒီလိုမေတော်ဟန်ချီဖင်ခေါင်းတစ်ချက်နဲ့ကွေးစွာနဲ့ညှိလိုက်တယ်ဟုတ်ပါရဲ့ဖေဖေဟိုဘက်ကိုလှည့်လိုက်စမ်းဘာကရခက်ထန်တင်းမာတဲ့အမိန်ပေးတဲ့အတိုင်းဟန်ချီဖင်လက်ကိုပိုက်ပြီးတော့တစောင်းနေထားလှည့်လိုက်တယ်အတော့ဟန်တုံပိရဲ့ညာဘက်လက်တစ်ဖက်ကလေပေါ်မှာရုတ်တရက်မြောက်တက်ပြီးတော့ပြန်အကြဘုံဆိုတဲ့အတန်ထွက်လာတယ်ဖေဖေတောက်ကိုရိုက်တယ်ဖေဖေတောက်ကိုရိုက်တယ်မကောင်းအကိုဘာမှမသိနားမလည်သေးတဲ့ကလေးကိုမရိုက်ပါနဲ့ကျွန်မမကြိုက်ဘူးဟန်တုံပေးရဲ့ရိုက်ချက်တွေကြောင့်ဟန်ချီဖင်းနာကျင်ပြီးတော့တခီအောင်ငိုပါတယ်အဲ့ဒီချင်းတွေကိုလမ်းမြင်တွေ့လိုက်ရတဲ့ချမ်းရီခင်များတော့စိတ်မကောင်းဖြစ်သွားတယ်ဟန်တုံပေးကိုခံပြင်းဒေါသနဲ့ဟန်တာပြောလိုက်ပါတယ်ချမ်းရီထံကနေတစ်ဖက်ဆောင်နဲ့ပြောဆိုလာတဲ့စကားကိုတော့ဟန်တုံပေးကြားလိုက်တဲ့အခါမှာမခံချိမခံသာဖြစ်တယ်ညီမဘလို့စကားမျိုးပြောလိုက်တာလဲငါလည်းအဖေပဲရှိုက်စလုံးရှိုက်နေရမဟုတ်ဘူး။တားတယောက်လိမ်မာရေးချရှိအောင်လို့ငါဆုံးမနေတာ။ညီမအဲ့ဒီလိုကြောင်းဝဟန်တာနေမယ်ဆိုရင်ကလေးရောက်တက်လိမ့်မယ်။ကဲလာပြန်မယ်။
Antong biaro, dilo biaso biane, say so to babio through naga lantern. Dinado tanyga, Hansi fea lago swebi, erin yama do you tell a gibari. Thro da amiaro, the date go yaute kama, the pet the date maro, thrugo shabio sound near Hantong bio lammy mari. Aro, Hansi fea the date the perma, shenny a parking today, Hantong bio, lammy do lajai. Aro shamu dwabe in a bigger gajan like by. Mimi, thou face your lightener. Aratan yam chum jarry lit the neck. Lava da ye. Pivia thou lay malo so maraba. Now go papi majalo mammy biomino. The lo bioroma, hence you think bigger gajamini robinet. Make a call ya now a da the zin lila give I. Lilak in the yaro, jaya yo yo bure. A little boob yen in the yaw alma. Nearly gawa. Jet alone the same pong two tenny de lamazi body a bilani by. A way of lancing lama so and all, jet alone piabi, polonzi with the lane a lani rago, landu yami. Since the dog, every mealy ganga, down say it to cusio uti be of bilani up your by. Mazawao, every mea talonga the twin twin season ere, town now jow lie. Ero de ye mountain lari at talonga, a shake a hong jow die. Sabiro ma mea talonga, Sangu the Dow Pinion at Shane, Jobs a bit of a gang or shall lie. Be a neck kind come near Mazwane, the tiny neck guy and tari, tell what the commands is you, Jetello sell at Mount and Lavai. That's out. The Dimbo again the Maria, tell what a dreamer, be my gay or mashies are a gimmozi, tell you, let me down die. Gimmozi, about to be to roll, sign them with your line at Dure, eh? Arilo, be my gay or mashie a gimmozi. Say tanga, don't be a bury at the Trelawari. Aro, Gemuji Tinga, the Gamadi, Tanti Bogani, Zambian by my Sayoni at Halongo, Lansi Lady. Hobari. Manabanga Teneo, go take up this episode, they motorari, about to know your Talong Pia Lavi. Arazam Gemuji Tinga, Gain the Maniago Agunin at the Gamari Punka Lady. Biane, Boyha Dore, the Gabau Teoro, Nini Ganga, Pinions one at Mount Lai. Arikazaro came with the tea at the yard. Near Tellow ain't a boga tiny day. Nearly mount the martin shall die. Nearly mount the margaro shit do you go sighty be. Gain the margit tea tanga, a year do you sustenance, my pupa. A shingazo and all, every nearly mount the marga. Tell one ill when I never was a resuscent biosory. A cool idol, mahopo. Below the bonnet, doing a tea shall be all, though Macomb of your night penny rally. That's how gain the margin you got a near cup below. Do ye low bank queen a drain? Do ye a swan sound of yaw gome lo drain like it? You quit. May ye tabwa cana salaza? Anna then papane, you quit and let me a may be lap a me. Jet along a mobile while you quit in the room a bit time yet tiny by. Do tango, a yellow bio, lady some shoe. She do you go by Timmy at dinner. Allo McCandley's are a tea new landrio. Game with the tea to all that I entered. Dick on queerly are only. Shout at her. Ari lo pyo ni le a chain ma ne ya tha ji ya tain ka ne lout twa ba le a shi o pain lain twa le ari a chain ya o twi lo tu o ma le ma khan sat san yaw ma ka tu twa khwe ma pei de be ne myin ga maung twa pho pyan ni le so ra ko ti lai ya ro do da pho phit de ti i lain twa le myan tha paw ma ro lwa ka ne khong pyan tat lai ba le ya tha paw o yaut do kin mu ji chin yi ga myan maung tama lyu kwe o nya pa khong ta phat ko tu ye nya lat ji ne khap pyan pyan lan sha ga de hai ga Nga a mei mishaa bai ne, zha tao mei a mao tue ya, mei a ba gao le piao zan. A ku zha lai zan, mei le mao duan lu gui kam ya ro, gen mu ji cien ye a mei u long wang zheng bia ma ni bao. Ari ni a ka a xiu zu bia de ba ma, zha ta long bo wa piu le zan do ba li. Eri ro, gen mu ji cien ye, di ku wu cu yuan ni bi zwa da bo bao na li da li. A ta da na kan sa ya li. Du wa di yi le ni de, mei le gao ro, zha zu sa ka ni, sui da lu. ชะตะลงเยอากอคงเปลี่ยนซึนไล่ติอะไรนาวมาเกมูจีเชียนยาเกี่ยวถังโอแหลมไปรอมาออหิอเมไปเลยให้กินหน่อยดิยะตะลงบ่เปิ้ลเลยวายันทาไล่ซะตุยอเมตันโอจารานะเกี่ยวถังยาเกินตะมาริตะวงวงปี้ถั่วไปรอเอริยะตะลงบ่เปิ้ลเลยมาวายันทาจาเลยอะรอเกมูจีเชียนยากะชะตะลงตะกาปองนาโกตะติทาไปรอชิงกะตายอะนาวยอกดอชะตะลงตะกาโอสักกะเนซวยพ่นไล่ไป ชาตะลงตะกาพ่นไล่ติอะคามาชาตะลงเทมารอจูอะแทแทต้องนาวคันนายาเรอะบาฉันเปยซูเนอั้นชวนโอแลมบิตุยาราจอง
Kemuji chin ya, a a de lo. Don't knock a amore at the zelan swane. Chopo jejo lady. Eri a chini so, let me do like daga. The roguro, the cuckoo and loads and bees are at the bobo nale lady. A barro puture looks and lo like dali. Dogoro saw it down lane a moyane, lancing nere, champi tune. I should know ye a pipet you lend me by. Our champi to be second lobby door, a then trap job me. My big a lot titching on all. Amore is a god than he may tell out to yari. Do anything with Zarole, don't know tell Tanda worry. About Tempe to Ruga, a ne pionero, a aqua go, Tobe Kalayabis what the Araja, Gemuzi ten yaro, Chatelobo, Jodo canayare, Tempe tune, and should no go swim up your dopey beam at you. The Ronyos alone, don't know tell Tabu of Tai do, Kajan like by. Beyond it, Amore that a song, Gin the Maji ten nominate nine. A day be polo mata darigo, bionirori. Gang at the yellow in a drugo, let them two dot see now tarizurio, tap him a little. Mama, who? Eddie's a gang away, a tat the lily she journey die. Zampe to the anchinoa, go canal shay and bio shanny. Throw yay that's a machine, low shan candy raja, jopy beare, game would see tea, say do lie. A barrel in yay nizalibia, took up a little jopy money. I look game with the tea same she went on our door. Tempe to receive your angry bee. Then I'll let you see your loud bear she barrory. Every morrow, Tempa Wago signed it when I am inquired the new, down like jarry. Then was the tea lady like door. Hm? Do you mean then, yeah? Do you say no, love your dog up in my inquired than in a durino? Pipu. Deep boy pile your door, my peepy mommy. Game with the tea, yeah? I look to it all be a number. Tempe to the ancient ago. บุตรเอ๋ยที่นำทารีจูริวพี่ไล่เดตัวมากัดสีทารีอัตโนมัติจะทะลุจำเป็นบ่พบกันในเบลจ่ายอะไรพบกันในเบลจ่ายแต่เนี่ยดูรอวงกันในวงกันในปากเกเรอัตโนมัติใต้บ่ทลายชาวเดียปากเกเรแต่สิยารอจะทะลุจิโอเอซิสิอมอมาพี่บินบีบอยู่ลุ่นตัวสิบายแต่ขณะอัตโนมัติรอเอ๋ยแต่เนี่ยปากเกเรแต่เนี่ยยาตันเปียแต่เนี่ยเมียนขวาแต่เนี่ยซาตพิษอัตโนมัติเป็นบ่าวซองชอบจำเป็น ใส่หน่อยจีอาบ่าวมารอกระเป๋าเปียดตลอดปล่อยใจก็มาเลยมีอะไรไม่แน่ใจเนี่ยวันยาวลาจาร์เลยวันเสาร์นี้วันทารีมีนพงศ์สุดท้ายต้องมาเรียกเราจะวันเสาร์กินต้องมาเรียกเราต้องเดินเส้นเลี้ยงไปยังน้ำมาใส่หน่อยจีสิวจะลาบาร์เลยอะไรลูกจะกังวลมาเพื่อนๆนี่เลยอันนี้ทายอมยังกวนนิวโรแล้วมีจุ้ยไล่จาร์เลยจะเนี่ยจ้าวิสาเพื่อดาริกาอาจจะไปมองดันทุโลจะดูเส้นเลี้ยงวันยาวลาเราก็อดีตไปเจียนอะไรเดี๋ยวเปลี่ยนทารีเปล่ากวนเด้อ อะไรน่าจ๊อซึ่งสามแบบจะทุนนี่เลยมองตานี่จ๊อแต่ลองเอ็งสั่งเทียช่างนี่จ้าเลยดาวิสาหันจงไปรู้มิตาสุอัตตันเตเตจ้าเลยแต่เราที่ปีปีนี่ทันเตเตดาวิสาหันจงไปเย่ใส่หน่อยวิ่งจึงรอวิสาหนี่เว่ยเนี่ยพงเตเตกลายจะพูดอ่ะเชียร์คันไปรู้ปั๊บเชลูเชื่อสัตว์สู้ด้วยเนี่ยลูกจะเดินเนี่ยทุบเอาไว้ชาวนาเลยอะไรกูรอกายกันฉันดาวิสาหันจงไปอยากรวยรู้ประตูมาตีมาไม่พบ ดาวิสาหันจงไปยามยามเอาเจ้าไล่ไปยามาใส่หนอเปลี่ยนผ้ามาปากเวดันจะคุ้มทับบ่อนี้จ้าใหญ่แต่เราไม่ไปเอาจ้าไล่จ้ารอใช่ยาส่งยังเที่ยงตัวเรียบบ่อนี้อากูแต่เราอีสานนี่ยานี่ดีแต่จ้าไล่ยาเลยสิใส่หนอเปลี่ยนยานี่แบบเช่นน้ำมันเนาะไปเอากินตัวมาเรียกเช่นไปมองทุเรศแต่เลยจ้าไล่ใจแต่เราส่งยานอเปลี่ยนยานี่เช่นนี้อากูทับไปเอาเก็บขมับเช่นไหมนี่มาเลยไล่ไหม ตาเอ็งเนี่ยเลยเป็นอะไรเชื่อป่ะมั้งเลยโน้บิโอโคลาไล่ไม่เลยอีป่ะจิโลบิโอเปียนน้ำมารอดาวิสาหันจงไปอัตตาโลเอซาวเนียกับยังกี้ยาแล้วช่วยตัววายตัวจังกูรอยี่จีตัวพี่เนี่ยอัตเทนอเมนคลีเชนเชนชาวไล่ตะเคียนจีแต่ลอยเนี่ยวิสาวนี่ก้าพ่อเรื่องยาวใจใครในวายอืมเชนเชนเย่เจ้าเราเช่าจ้างส่วนเนี่ยตะเทนลาไปยังสกาวดาวิสาหันจงไปจ้างไล่ใจ อ้อบิโอจ้องลงตาเลยบิโอจู่จ่อใจใครลายเลยวิสาวนี่กาพ่อเอาจ้องหลังใจใครบ่อจ้วตัวยาสาวเจ้าจะเจ็บเบาสกันลายไปง่ายอีเจนี่กับบาลีอุปเชษีกันเลยงาจ้าเอามาอาลงอัตตาเจ้าเสียไปเจ้าว่าบิโอเชียอยู่จ้องลายไปเจ้าเนี่ยมาสาวเจ้าช่วยกันให้ตัวสวยเท่าไรเดออ๋อตัวยาหนาวเชียอยู่ตามีขั้นล้อเลยยาวลายไปอะกูพับเสียเลย จะวันนี้มาเชิญตัวเรียกเราไปอะไรอะกูตัวไปรถตุ๊กเต๋อไม่เนี่ยมาอะไรลูกพี่เราไล่จ่อแต่ตีตัวมาเคลียร์ใช่ยา
သူရဲ့သားလေးဟန်ချီဖင်ကိုတော့အထင်းတော်ရရင်ကိုလမ်းပေးလိုက်တယ်။ရှင်ရှင်။သားလေးကိုအသက်နဲ့လဲပြီးတော့ကာကွယ်စောင့်ရှောက်ထားပါ။သခင်မလေးနဲ့နင်တို့သခင်ရတော့အတူတူရှင်မောင်တန်းပြီးတော့ကျူးကျော်စော်ကားလာတဲ့ရန်သူတွေကိုတွားပြီးတော့နှိမ်နှဲမယ်။ဒီစကားကြတော့တောင်းဝိစာဟန်တောင်းပေးကောင်းကိုတွင်းတွင်းခါတယ်။ညီမဒီမှာပဲနေခဲ့။သားလေးကိုဂရုစိုက်ပါ။အခုတွားပြီးတော့တုတ်တန်လိုက်မယ်။အဲ့လိုပြောပြရနဲ့တောင်းဝိစာဟန်တောင်းပေးစောင့်တားကန်လွတ်ထွက်သွားပါလေ။အတော့ချမ်းရအထင်းတော်ရရင်ထောင်ဆိုင်ကြည့်တယ်ရရှင်တကယ်လို့သခင်မလေးကိုအချိန်နဲ့မလောက်ဆိုရင်သခင်မလေးရဲ့သားလေးကိုခေါ်ပြီးတော့ဒီစအိမ်ကြီးရောက်ဝေးရောက်ထွက်သွားပါသခင်မပြောတာကိုကြားလာအတော့အထင်းတော်ရရင်ကညှိုးနွမ်းတဲ့မျက်နှာငယ်လေးနဲ့သခင်မလေးချမ်းရထံမော့ကြည့်ပြီးတော့ခေါင်းလေးတစ်ချက်နှိမ့်ကန်စွာနဲ့ညှိလိုက်တယ်ပြီးတော့ရရှင်ကစိတ်ချပါသခင်မလေးကျွန်မအသက်နဲ့လဲပြီးတော့သားတော်ကာကွယ်ဆောင်ရှောက်ပါမယ်ကောင်းပြီငါသွားမယ်ရှင်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါသခင်မလေးပြောဆိုပြရနောက်မှာသခင်မလေးချမ်းရဓာတလက်ကံလို့ဆိုင်အပေါ်ထက်အဆောင်ကဆင်းသွားပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာတော့ဆိုင်တော်ကြီးရဲ့ရှင်မြခင်ပေါ်မှာဓာဝိဇ္ဇာအဖွဲသားတွေနဲ့ဝိဇ္ဇုံတွေမျက်နှာဖုံးတက်ခိုင်းသားတွေအကျိတ်နဲ့အသက်လူပွဲဆင်းနေတိုက်ကြတယ်ဆိုင်တော်မှာရှင်မြခင်ပြန်ပေါ်မှာတော့ကပပြတ်တလုံးစူညာဝေးစီပြီးသွေးတန်ရရနဲ့ရုပ်အလောင်းတွေမြင်မကောင်းရှုမကောင်းပါပဲအများကြီးကြောက်ရွံ့နေကြတဲ့သူတွေကဒါဝိဇ္ဇာရဲ့အဖွဲ့သားတွေဖြစ်ပါတယ်။ဒါဝိဇ္ဇာအဖွဲ့သားတွေကရှိရှိသမျှအင်အားနဲ့ဝဲရောက်နေဝဲခန်းသားတွေကိုခုခံတိုက်တယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာတဲတဲမဲမဲတိုက်နေကြတဲ့တိုက်ပွဲစီကိုတော့စိုင်ထရနေအနက်ရောင်အပြိတ်တရိပ်လင်းမြန်းတဲ့အဟုန်နဲ့ဖူးကနေရောက်လာပါတယ်။ဆက်ဆက်အဲ့ဒီအနက်ရောင်ပိုးဝဲဆောင်ဝတ်ထားတဲ့အနက်ရောင်အပြိတ်ကတော့တခြားသူမဟုတ်ဘူး။စိုင်တော်သခင်ကြီးဒါဝိဇ္ဇာဟန်တောင်းပေးပါပဲ။ဝဲရောက်ဓာရိုက်တွေအောက်မှာတော့ဝဲရောက်နေဝဲမျက်နှာဖုံးတက်ခန်းသားတွေနာကျင်တဲ့ဝေဒနာကိုတော့အာကနေဤကနေညဉ့်ညူရေရွတ်ပြီးမြက်ခင်းပေါ်တပုံးပုံးလဲကြသေးဆုံးကုန်တယ်ဝိဆောင်နေဝေမျက်နှာဖုံးတက်ခိုင်းသားတွေကဓာဝိဇာဟန်တုံးပြည့်အစွမ်းထက်မြက်လာတဲ့ဓာစွမ်းကိုလှမ်းမြင်တွေ့လိုက်ကြတော့နည်းနည်းစိုးရွတ်တောင်လောက်သွားပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာအခင်းဖြစ်ပေါ်နေတဲ့မြက်ခင်းစီကိုဦးတည်ရောက်လာကြတယ်အဲ့ဒီနောက်ကဟန်တုံးပြည့်ရဲ့ဓာချက်ကြောင့်သူတို့ရဲ့ခိုင်းသားတွေမျက်ဖြတ်တလို့အတုံးယုံကြဆုံးအောင်တွေ့တော့ခံပြင်းနာကြည့်ပါတယ်မြင်းဘွားနဲ့လွားကနေခုံစင်းကြတယ်။အဲဒီနောက်တော့အဲဒီဝတ်စုံနီဝေမျက်နှာဖုံးတက်တိုင်းသမားနှစ်ယောက်ကသူတို့ရဲ့ဝတ်စုံနီကိုင်းသားရဲ့အပေါ်မှာဓာဆွမ်းပြနေတဲ့ဟန်တုံပိထံကိုကိုဖို့ပညာအသုံးပြုလို့ဟူကနေရောက်လာကြတယ်။သူတို့ဟန်တုံပိကိုတော့ရှင်းအောင်ပိတ်ညက်ပြီးတော့ရထားပြီးဟန်တုံပိရဲ့မျက်နှာချင်းစာရက်မှာအရက်မောင်မျက်မောင်လို့ကာယပလာတောင့်တင်ခံမာတဲ့ဝတ်စုံနီဝေခန္ဓာမဲ့ပြောင်းပြောင်းနေ။ဓာဝိဇ္ဇာတော်တော်ဓာဆွမ်းထက်နေပါလားခနဲ့တတဲနဲ့ပြောလိုက်တော့ဝစ်ဆောင်ဒီကိုင်းသားစကားကြောင့်ဟန်တုံပိမခန့်ချိမခန့်သားဖြစ်သွားတယ်။မင်းတော့ဘယ်သူရဲလဲ။ဘာဖြစ်လို့ငါရဲ့စိန်တော်ရဲ့ဝင်ပြီးတော့ကျူးကျော်စော်ကားနေရတာလဲ။ဒီမှာဟန်တုံပိမင်းဘလောက်ပဲဟန်ဆောင်မျက်နှာဖုံးနေတတက်ရှင်တကောင်တမီးမဝင်တော့လို့မင်းအဆောင်တွေထူထူထက်ထက်ချထားချထား။မင်းရဲ့မတရားမှုကိုရိပ်ဆိုတာမင်းရဲ့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ထက်ချက်မကွာလိုက်ပါနေရဲဆိုတာမင်းသဘောပေါက်ပြီလား။မတင်မထားတဲ့စကားကိုဟန်တုံပိကြားလိုက်ရတယ်။မျက်စိမျက်နှာပြတ်သုံးသွားပါလေ။ဘယ်တော့ဘသူရဲ့လဲ။ငါ့ကိုဘာဖြစ်လို့ဘာလာပြောနေကြတာလဲ။အဲ့ဒီမှာတော့ကာယပလာတောင့်တဲ့နဲ့ဝိဆုံနေရကိုတိမ့်တိမ့်တုံအောင်လို့ရှိတယ်။မင်းကတကယ်ရည်စရာကောင်းတာပဲ။အဲ့ပျော်ချင်ရောင်ဆောင်တဲ့သူကနှိုးဝခတ်တယ်။အဲ့ဒါတမန်လောက်တာလေ။တမန်။ခမားရှိမှရက်နေရလို့ကခမားတစ်ချိန်တော့ဘာတွေမတရားအပိုင်စီးလို့ဒီရှန်စီးမျိုးမှာတထေးဝယ်လာပြီးတော့ခံနေတဲ့အထိဥမချီးခါနေစလို့သိနေတဲ့သူဆိုတာခမည်းသဘောပေါက်ဖို့ကောင်းတယ်။ဟင်?ငါရဲ့နောက်ကျောင်းရာဇဝင်တွေကိုမင်းကသိတယ်ဟုတ်လား။မင်းကဘာလုပ်လဲ။ငါအကြောင်းသိနိုင်စရာလိုတာဒီလောကမှာဘယ်သူမှမရှိဘူး။မင်းဘာရီလာပြီးတော့အကြောင်းရှိုက်နေရလဲ။ဟဲ့လူ။အကြောင်းရှိုက်တာမဟုတ်ဘူး။မလုတ်တဲ့မလုတ်ထိုက်တဲ့အလုပ်ကိုကျူးလွန်စောကားတာ။သက်ဆာမဲတဲ့ခမည်းကိုစုံမဖို့ကြုတ်ဒီလိုထွက်လာခဲ့တာ။အဲ့ဒါကိုကြုတ်တော့ဘာလုပ်လဲဆိုတာခမည်းမသိသေးဘူးလား။ခမည်းသိတော့ပါပြီဗျာ။အဲ့ဒီဝစ်ဆောင်ဒီကိုင်းသားရဲ့စကားကြောင့်ဟန်တုံပေခြောက်ခြောက်ကြက်ကြဖြစ်သွားပါတယ်။သူမြုပ်နှံထားတဲ့ဇာတယောက်ကိုအတင်းဖော်ထုတ်နေတဲ့အဲ့ဒီလူကနာကြီးမုန်းတည်တယ်။အဲ့ဒါကြောင့်သူ့ရှိရာဝစ်ဆောင်ဒီကိုင်းသားကဘသူဘဝမသိပါမဲ့ကိစ္စတုံတုတ်တယ်ရှင်းလင်းပြမဲ့လို့သူ့ရဲ့စိတ်ထဲမှာဆုံးဖြတ်လိုက်ပါတယ်။ဒါနဲ့သူ့ရဲ့လက်ထရာဆောင်းထားနဲ့သူ့ရဲ့ရှိရာဝစ်ဆောင်ဒီကိုင်းသားကိုခုံပြန်ပြီးတော့တတ်လိုက်ပါတယ်။ပြောရဆိုရင်လည်းခုံပြန်တတ်လာတော့ဓာဝိဇာဟန်တုံပေရဲ့တောင်ဖြိုဓာကွက်ကိုကာယပလတ
down ten ten kine, whistle near, since I cook a metal carbon and not go con shawnee. An abagani, a jabubu wawa dodo whistle near, down a lago, so why the den, why jajene, down we saw, hunt don't be a not over go, let the beer wind shall die by. That's all more, hunt don't be not goro, go go let be down a cook and gargle daddy. Hunt don't be ya, down a lagaro whistle near kindaga, cook and die kajan sign like the akama. The Canadian, thy quit, say quit, dim out the worry. Arido, hunt don't be a tessia, shashini. Every time, whistle new women upon that kind of, Dawes are a pet are you raw. Almost one of their shell and be a noma. Say noisy a drink on yard than below way out die by. Hunt don't be a. Donna whistle new a bosiane de them may pit daddy. Donna la whistle new come yaro. Dawes are so rare a die. Dabin yama dum duallo. Jojo jam yaw de tag with you, a tate de la shan ten yang up. The cable take up your lab you zado body. Arimaro, a man's own, said the impits in it, Dawes saw her don't be. Do ye sound dying it? Down a let whistle new tango direct and daddy. The pega whistle new, whistle and tired luar of your cable ma, Lule be your hand don't be a dad's a matiano, the deceased one a shan day my. Arimaro, Dada let go can be, Gayabalan whistle new gandaga. Atene nai ba ni yetu, tuba ka jau tia wun yau tai la ba li. Degaro, eri ta de la wisao ni ya, han tong pi ye ta bin yam ya mara go ti lo, a li chong tai bu a dra, han tong pi ye ha kwa guro, zat de chong chong ni ba li. Jabi me, eri lo tu zat de chong chong ni yin a, tu ye pat da ga, a ye di yu nai zang dwa ra go zong tui lai sha ri a dra, ma ni ta ro bai ni a ku lo wun yau tai di. Ta de la wisao ni wun yau tai la ra zao, han tong pi ya, The cable my lule shall ding yares over me. Donnella whistle new salam dana no bow. Donnella whistle new bago, ule be ocean side daddy. Erika taro, Donnella whistle nea, hand don't be a lagani lum yalo. The cable my demetaline I know bow. Donnella whistle nea do or talk can be all. Donnella whistle new, shinsai tani yare, hand don't be guru. Do ye let take our guys on tari, sound dani be bow yene. Do about the city, compion willow, hand don't be town die by. Do you not thought that they are when shall Larry whistle near? Dab the new, shake a name and do like Jaro. Dab the love whistle new, machine sign I know in it. A bow compion shall day like it. Arikama, dab the lobby. The city might send it out to lend a compion die Larry, whistle new raw, hand don't be let take on his sound down a cook and gargle like it. Dago the near is so ma, Nigel's one it all hit day. At the naga. เจ้าลองสวนเนี่ยปวดเท่าไหร่ไอ้ลูกอัตตาเนี่ยจอจอยเจ้าลองสวนเนี่ยทรัพย์บ่อยอ๋อเฮียไล่ด่าที่ซาลุมเขาปุ๊บจ้าวิสาหันจ้องไปบ่อยไอ้จังอารมณ์หันจ้องไปอ่ะจ้าเนี่ยล่ะเสียงคงเปลี่ยนใจขนาดเลยจ้าจะเดียวก้าวไปคู่กันเลยไอ้เชม่าน่าจะประกาศจ้าเดี๋ยวล่ะวิสาหนี้เลี้ยดเบียร์ใจขนาดเลยจ้าจะเดียวคู่กันไปอ๋อช่างใจนายจะไม่ใช่บ่าวไอ้ลูกเขาไปไม่ไปอ๋อตัวเย็บเป็นละมั้ง ติดติดปะปะจะเจ้าตัวไปอย่าเก็บบ่มาปกกันในเรื่องเสียงไปอย่าเจ้าตัวไปอะไรเจ้าฮันจงไปน่าจะจะเวทนาอ๋อเจ้าท่านสอนให้คันสอนให้ยาเย็นเลยเจ้าลองสอนให้โอเคแล้วไหมฮันจงไปอย่าเป็นละมั่งสอนวันนี้ตัวเองเนี่ยจะละหอเท่าไรอ่ะจ้ะตัวเองอย่าเล่นอยู่ในตัวเจ้าเรื่องมีเรื่องทุบไปเลยไปอะไรเช่นมารออะก็จานนั่นละกาวิสงเนี่ยตัวเจ้าไปนี่เลยฮันจงไปอย่าเชื่อโยกคงจะรู้ ที่นี่กันเลยได้จ้ะดาวิสก็มีองค์เนตตาที่เชื่อโอวีนักเขียนเป็นบ่มาเรื่องเส้นจ้าตัวไว้เออฮันจงไปเย่อันนี้ทายอมยังกวนเนื้อเล่มยันในยาร์เอ้ตะเข้มอ่ะเชื่อยังก็เจ้ากูจะเอาเหี้ยไปเอาจานนั่นละกันทายวิสเอาเนื้อตัวมาให้สองจานเนี่ยมันน่าจะได้ดิเชื่ออันนี้จีสวันเนี่ยจานนั่นละวิสเอาเนื้อเต้เต้แม่แม่จานเนี่ยแม่แม่อะไรวิสเอาเนื้อลงวันตัวคู่กันใจใครจะไม่ใช่บ่ ฉันจะบอกสิโอน้าสาวพี่โอช่างใจไหมอะไรใช่ไหมรอวิสัยนี้ยังไม่พอการด่าเรียมีชอบเชื่อสิมูริจังจังวิสัยใส่เนาะอพอร์ตหลวงก็มีห้องห้องเจ้าเหล่าไหลไอ้รอใส่เนาะวิสัยนี้วันทารีมันจะพอจะการด่าเรียใส่บ้านนี้ปีเท่าไรจ้าไปเดี๋ยวสวารุโชทุยลูกไอ้เทนอลีเชิงอ่ะตอนนี้ไอ้ช่วยฮันซีฟินเลยอยู่รอกองปูบีใส่เนาะวันนี้ปีเท่าไรไอ้ลูกเชิงปีเท่าไรยังไง Hansi Fingarom Yakimboma. Bebella to Paga Lule be. Pagin Pepsi, Dawis a Hantong Bayo Shelter Landry Lajabai. Pepe,
ပြပေးမမျောလိမ့်မယ်နဲ့ငိုရှိုက်တဲ့အတန်ထွက်လာတော့အထိုင်တော်ရှင်ရင်ခင်ဗျာထိုင်လိုက်တော့လောက်တော့တာတာဒါလေးမငိုနဲ့ငိုရင်လူစိုးတွေတိတ်သွားမယ်တောင်းငါဖမ်းခံရလိမ့်မယ်ရှင်ရင်အဲ့ဒီလိုတီတိုးတသိပေးတာကြောင့်ဟန်ချီဖင်နားလေတဲ့ပုံနဲ့အငိုတိတ်သွားပါလေရှင်ရင်ကတော့ဟန်ချီဖင်ဘာဖြစ်လို့ဝင်းနဲ့တကြီးငိုကြွေးတလဲဆိုတာကိုသိလို့တော့ရောင်းရမ်းစံခပ်ပြေးလွှားနေတဲ့လူ
Jigwe wanted lom song kansayai. Ariani matase, the kema chaitan, she shed lansing lady. With only got that yarn at de me made tiny by. So taste one at the lantu yari. Mapipu, the kema ine, the kaye at tini yamalau. Not down when it's even wando. Diggily ever washing down up to some shawame. Not design when they are lobbed yame. I loge and drew dobby or hansi feo gong bobby. Say no mutani ne jo twilo. Say no zia abjango cut out the lantra lie. Aro, and don't be ya. Not some away the now can say ne. Do go pine dike lare. Dana let whistle you. Manation sayabari. Aro, Dana let you whistle ya. The Kimberwani are you talari and don't be tanga. Dana let someone that damn wish and dike lie. And don't be aro. Dana let you whistle ye tata tsako kuka gawen I nays away me. Then he dada la ye. Dike do makuka na mene. Lotrapi. That's a what do ye shen you did do side by way. Aro han don't be agony nods and swan and you be. The Kimberwani shall do be. You lay down the warrory. Dada let you whistle ya. And your jeans are dike Aricamara do ye kimo, and don't be ya. Genu ma dad and lan silo, they so now zigwe swane, nintre la javai. Arilo, they so nagaro, kimo pete, and don't be ye. Go cana anema, to sound the cool, they may shani zari, with only kindai at sinning our campion nights and sia gowni. Arazal ten yaro, Gayabella down dinner with only wit, then upon the kindao, selashim sino bene, they so need to ye kimo she up the eternal. Hey! เมตวาซามลูรออะไรลบโยซอบิยอวิซองนี่ยาปี้ถั่วดอเมเซยจ้าไกนาริละโกซ้วยพันซอลอตะเสร็จเล็งละบายเซยยารอญาละเล็งซูคันยารอนาจินปิวิซองนี่ผิดเสียจินเนซันนออะไตตุมะละเทยาซองจาเมคินบอกโกปกกะเนลุจาตวาบายปิยะเนเซยยาตุมะละโกเล็งซูเรวิซองนี่โอนาจีโยมงซวาเนไซจีปิยอคันเปนตะเนติเมจิมะยอกจาซองดอรารอมา จม้าตั้วจี้ขွင့်บ่ชื่ออยู่ล่ะอริสกาจาวิสสงนี่เมนาตะเช่ช่องมาละดิขะมะยอกจาลูก้าวหมอบกูแกยะช่องจาซวาเนี่ยเปียวสู่ไลตะสกาจาเซยยะอะริวิสสงนี่อสุเยซวาเนจิชินโนเยอะคุโลชะกาโยลูก้าวเนี่ยเลุชะลุเปียวโลชะล่ะอะระวิสสงนี่ยะนะคันตะเช่กูแม่ปิยอซุตะเช่ตะไลดิหอดเตจ้าวตัวลูก้าวหมอบเป๋มะขะมะยอกจาลุลุช่องมาจาหมอบกู ขมยายอกจาอาจารย์ขมยาไม่ติดอะไรเหมียชื่อดิล่ะตั้วมั้ยวิสสงนี่ไอ้หลุเปียวเปียวเฉยอยู่ซวยขอไปอะรอเฉยยาวิสสงนี่ซวยขอหมูอะเต็งช่องถั่วไปมั้ยตุ๊ยะละนายงก็ล้วยเปียวช่องไม่ใช่เอาแล้วซ้อมตุมาเมคินปอมาอะตับเปี่ยวนี่เลยหันจ้องไปแทตะเช่ซ้อมจีนโนวิสสงนี่ยะฉกกันมูนากูไม่เจมะเนไลค์ให้อ่ะดันเน่จำปากกูจอกโตตุมาเฉยซ้อมจะโลจะฮ้องๆมีวามอยู่ราคันเนียะเร ใส่หนอจีโอรอนำยอจ้าตาซวานในงี้จีเนตุมะเยเนยพะยาพะยาง่ายตาเลยเอริมีตอกจีเรมาชิเยเนอะตุเบเกยหลบปาซิงเกมะนี่เนมะตยาเรเป็ดสีเวซวามะตยาตะโลเวก่องซ้องมาเวอะริโลวิสสงเนยสกะจีสกะเจเปียวลาเรอะตังโกตุมะจารออะเมนกัดซวานเนเอริวิสสงเนใส่จิไลดิชินโนอะตุมะอะตะอะเมียวโกผ็ดสีเรอะราตยาลาจอกกะตยาเรมะตยาราโรจ้องมะติวู ตุยอะเป็ดตุยโอเปลี่ยนไปแล้วเสร็จอ่ะจ้องใส่แท้มาတော့อะราตะบาวว่าจ่าเลยโลดทีนี่อะไรหนาวดอวิสสงเนี่ยจ้างอยู่เมียนบอเตรียมไปแล้วมาเมียนบอลั่วกันในคงตะละไป
不要问少年年幼子哦，这么少我碰到你包来的。年幼子呀咯，三爷往我转啊，三年多吧罗哩。啊，听到那些人啊，韩启飞要公布，比如三爷那天要昂上车皮吧哩。仓库的大小上来，三爷那里不要别说咯，都嘛只凑着我十一呀哩。啊咯，韩启飞了三爷那里，仓库的大料公布来咯，来来娘来。谁说不要韩启飞了都嘛？ Sabiro kong mo po na nore adwa, tumai jobo wa kwa zini re hanchi fin goro tada wa cha lai bari. Biro ma, jaya nga gansu sha lo ne, hanchi fin le wane swa ziri. Hanchi fin, mama miyo kong po la kira ka nyao nebi, me kana la ao se ma o no. Ay lo piyo biro, nana nyo nwa nire hanchi fin ya, jaya nsa kao tbo bao na le re po ne, kong liu ata nye lai de. Hauke wa atay noi. Atay noi zi lo kone za atai, Hanchi fin ya ro, though no call will lie at you. She got a song to call, drive you a soul in the zin later. Hansi Fe. Dinia Sabio, Shenjin, attained all Lumacoyao. A marshal shall look call me. Aro Hansi Fea, Shayan Tango, Nello, a pew down emoji. Papsello lay. Papsello, I look call Mali. Mali. Mamma attained all the look chorusly. Kuna Mamaro saying you lie up your pessie, whistle near Poya. Mao Liu, the king at Daman Didoi, Mao Liu Panamabo, Doka Biza Lame. Jay Erilo, Hansi Fen Nali on Shem Dalado. Hansi Fen Yam Nan Lolly, Bigala Bigala Lobiro. Doka Swaba Lemma. Eh, Erilo Jejo, Mamma Lu Miracle. Doka Swa Mao Liu, Whistle near Poet Tose Shabo Kaya Mao Mamma Abdora. Nali La Mali. Nali Babi Mamma. Erin Nado. Jayenne Hansi Feno do you re shall lie in eh? The double one nipped than shall lie by. The da upper morrow, tell you ya, eaten swan is season eh? Aro, saying but a shagani whistle new wit, then upon the tari got and put daria. Dawes a hunt don't be a set a no go. Loga diria bjag with dwallo, I ya swap to see be a no do, say no gani sign it to lie. Every itinu shall dear landry like jarisha aro, so ye tail and dwabari. Hansi felt the much of a kabyanka yakombo lady. Molly. Mamma Jobo meta. The double was only loser shall love me. Again, Barnard learned Hansi Faya. Sound some tiny day, she had Jobo go quite a lie by. Hansi felt the much of a shout down as she are, the daughter pursue, a man so young, low tea letter than a beauty. The pyong pyong, the quack one in yanny day. Minqua than the yard through in a nickers was shall love me. Whistle new women upon the tarry a puiga. Ningo seen a sign in Larazo. Tango the dahlia, but cut the pui, lotion, do worry. That's all. Hansi Fen Leo, Gombo Dwari Shishia, but cut the pui, lotion, ye, Tango the dazzle. Do my lanny, ye, Tilania, Dinya Mumashiro Bene, Gokana Shayani. Shaying a leisha, lemma dwallo. Do my gokana, mane, tain the yari taria. Hansi Fen or the late to be Gombo Tayari adre. The twin twin season, ye, Tangleo. Lunsiam a down, lo the disease one, tain the yabari. Shen come yaro. Low yanni at the double ma. A jamu the ma de yalo. Hansi feel combo yen at the yitty at lani by. Hagamali. Pay your pebbies, eh? Bread them yashi. A cooperate the deal, then sabini raga. Sayes yashi, me angi tatari. Mozo lenu dined the master let a cancer today. A bind don't shibari. Tomorrow teniani, bread them yadra salangonio. Nisan, then sabini barishi. Abinasa ni redred. Bread them yalango zizu de marino.